Джон Сласа Делех, Утюкунен, Кундикурачелер, Санакун Берини, Сака, Сатаватага Соктахар и Салдер, Гунги Берини, Мин София, Номовалитавин. Айлха Кихеха Белехтир, Самай Кундибая, Дробия, Унна Таламболар. Онуха Бихеха Сарсердая, Арас, Олохтох, Утюджер, Тахталанах, Джону Сердатавин. Боха Сердамин, Хигниктар, Кюх, Экранингай, Билихнерехпин, Багарабин, Идячи, Иделех, Уран Тарбахта. Лена Кинигинаны, Лена Джарыга Эльбех, ол курдук кинига иллюстрациеты номерор, бу тойттан арас сувенирдары, кергерлери, онна бу кихи туттар, джиагу ока туттулар малы номерор, бу кинниги джарыга болар. Лена джем үтеу күнінен, эн хастырдан кайдақ сағалынатчыны, онна бу биремега джен тукына джар болатчыгыны. Үтеу күнінен барыгыдыгар, мен идебинен педагог пун сарсырда же эдде чи чакпын сарсырда 5 частан хуктан келебин уже биологический чахим девик куттук хуктан келебин онна учун пуга олоромун үлелибин сөбүлүбүн онна таксамын үсүлүн жарыктанабын бу парка бар такамын камарбын кинеада ордоровун сасырданы салгыны сен эгариен скандинавский камынан жарыктанабын. Ага. Бул ылдын хатымды кин болду жана бу кин хатымды. Ой, бу кин кыжык жак кан олох каннагар даганы каханда бол батактымны болду яныбын де. Ол кемнерге аттан жеп жер олорумун серекеледи бит камсан болот. Эспитин симитин симбир. Угумнара болақты, динар олорон эрен үлелер үлелі ақчанмыра. Күнді көрәшчілер бейге ағыз эфир көлелі бұд, онан бүйінгі беріктігер күттіңден ыңырабыд, басаппыд нөмірі, білген көк экранға тұқсыға. Алина жәбейін қантан төртті аққыны, кемтен кейін аққыны, тобаға кейді аң бастан білсен. Кинтен кинне ханта ханнах дил болохтна мин чурапчы дириниттен коптого бөлөгеттен төрүттөхпин элбех элбех олох дегергенге пинигиттер дегергенлер бес кыстыра болагын кыракы ердах биттен экис класстан ием бу музыкальная школага художественная класска бербититтен ылажа бу Крыхыбай гасыр дыққа тардығамын тоқ сатыр бұнан садавақпының өрінен бұл батшаға бәлдім. Ол ғағаттан же бұл пластерин ұрбын, тойнан әліпіне білуінде өтіңде? Әбілен. Сен бір, или бар-бардаға өтір дебіт күрдің, сен бір кеге сатан тәхекеян тақсын ер. Онтын же кеге күз күді қылының өссіл баға оңыруын, өссіл баға Лена, эн билген ханнык кайдойду тойунан үлелигини онда же бу той эгин тугунан умсугутта. Той мен бу дворыска 2 жылдагыда манна үлөгө кирбитим. Онна бу же мен жолбор президентский грант сүйенлер, российский президентский грант сүйенлер проект Гончарный круг надеждыга кисем мен 4 педагог быгыгар кисем мен же бу тойга өссе ықса кейден беттім дектім бағырыбын. Бұл проект сүрді құлықан сүрді қабағына ұрқан ұлыққа түбәсіпет оғылырға анан бүкінлер үлілерінен оғылбыттарын атыланынар бәлерге жанұрғар әбей қатшы үпкілерінер күрдің ұлыққан тоқт қабағына проект күтті айтжағын бұл. Әуінтен же бұл үлітінен үлілер оға қайдақ болар өте? Де бу элитнен үлелер ого бу нар түлпөңү олор боккоре элитнен үлелер ого токуйдур болар токуйдур болар хамай беге оглор бутугар бу элитин иминен оор бут оңуга оор буттуга кинеха бегер чугас болар он алох бэлерин оглорун курдук каяннар тутан кабан бу оор буттарын көрөгө же тутан кабан деп үрөн көтөн өрөкөн аттанан бу курдук каян элдер сайдан элдер Бу краматорикалар кытта айдар болба ди? Барыта сайдар. Бу ванна тоқ барын барыта сайдар. Бу ванна үксін бейхі имбелит оғылар бұд. Наха шөйдік оңырыр оғылар бағылар. Арахнай қалқала жынныр оғылар. Шөй бағайты келеннер өрін көтен сәргексиен оны бұл бәлерін оңықтарын оғырын әбәлерінен. Иелеріне келеннер оңырын баралар. Лена же бұл тойынан үлелерге үлі қамыты қайдақ бұғылақтық барары. Питер, Питертан келдик, уже бу гранны келдик, бу
туалетин улелия лоробот. Бу туалетин туак бар, туга барата бар. Кастава ишлей бар. Манан ихит Игер бит даны салгын калы соқта. Бүгін беге пластовай методынан туақ оңырын көрек біч. Балық декоративнай, декоративнай жеға ойанар балық оңырын көрек біч. Беге бұ білдерін күрдік, бұ сыстыбатын демет файл, самай барстойды қылабыд бұ левка, левка туған досқаты дар, қылабыд, оны бұ шой байдық файл кәтерден кәбе әбет, оны кәтерден барамыр, бұ аңды сыстыватын деметте, манна өлелі бет, жиағатыгер жырыптаныр қытын бағарар олақ қытына әйге, тоқ бар берген барды мағайынға атыланар, арас, арас әгелге, әгелге гелина барата бағадже, той барата бағадже. Ол онан кеге, тоғы бағарар оңыстуын сөп. Беге, мастер-класстар ұйытабы, тарас, қарысқалары ұйытағы жүпі жоннор кәлбеттері, шөй бағайтық өрен көтен бар бұттары. Бұл мен пластығы тұғынан шөйдік тәнітерге бұл бұрыстой, бұрыстой мастағаны ұланғыт қайық қатын сөп. Мандан ға шөй опыттағы әте Сарғылана Афанасиевна Лотова жағалтатыр керемін шөй бағайтық өледі елдебіт беге. Оно той бы тарифы катанах бог спойлер ведьте. Оно катанах полагано беги бу спонжика у хаян барам краты хаян лап. Интересно. Интересно лап. А вот это. Интересно лап. Что это? Хайер. Бу на у вас полагано той бы это блюди. Катан халар. Олин хай хатер надо, то там хаян надо. Алкун таксер надо, что это крутук тохтанах. Бұл көпсен іспетінде. Әлінің там бұл дебейін бұл тойынан үлелелеріңін туға ғаны әттігіні, идея онына қайдақ керері. Де үлелелерді құна интересіне бағайы. Туық барын барыда бәйті тақсан ер. Кеге өйбәті қаттүттен. Бұл көлірбі құрдық бұл ағдарчия, ағдарчияның ұрын бар болығына қаяғыдым. Бастан на крыжевой сахаре где много рук барбатом ди, он тоже талтала мясо ментовер котен тусте, он таком была она была на тахсте, где был интересный бай крыжев, бай эксалах, а у дочери была на тахсан келье, эти продукты. А яркие то варка спонтанные, какие уйдет бета котте, эмскакире, да? Эмскакире, эмскак хайдак настроение лакатан, хайдак тухтакатан. Будет пластик, белым болла, нагаль болла, болла, хорошо, бо она каянка. Тебя халам болох тагай, ари бо батчики тен. Кем стени? Оно, если бы сакастан лав ти ти тен, бебит тревит дойду той на прегир была накато. Ага, бұл сайын беге бұл лағына, де ол оны тұрынары әдебіт, намыңа да той бар, аммаға да бар. Эти тойдар бараларын бұл мағаңына дағаны бар, ол ұнт көйдар бұтын де бұру балан көріқтәк біт. Той араға ұныры кәлбәк, арас қырасқата барыда бар, күхіл да бар, бары білерге күрдік, эти тұққа тұтуғы, оққа тұтуғалар ең бағалар де, оны күрдік, арас той барыда бар. Сәрі, білеген бұл лағына ойғылу бұрағалы тұлына ұланын. Балык бұрытын оңырылықтыңыз. Оңырылықтыңыз білеген. Бұл бұрстойды қылабыд, оны маңыз дұға тардығыд бұл. Оны қыламыз құтырғын декенен қайыбыд. Бұл оны қыратық бұл лапчандарын ұрдырылық бұтынсы. Наған жүйдек. Кем қайда қатырынан, кем қайда бағарарынан бұл самай интересіне үлетеден бет дағаны оңғық бірге марынна бат, өзіпчі болан тақсы бат. Бұл манан бұл той оңғық болуағына тоқтақ. Атыннақ. Қас бірде кеге тұспа бойшарда, тұспа көрілі, оның арағын айттан тақсыр. Оны бұл кеге сыла, бұл материал олық сылағынан берір. Дерегіне бағайы кеге тоқтыр, ұмсығыяр. Мы сугуян туранмен живо ванам богом тук.
Постоянно Ульянцы Канада, спортсмены куртук. Или где нарабты нередте, эти харанда хатупат нередебитте. Он холовур бу тох он гар, ой кергай бабол ребти манглакка. А раз трафарит тутто баболлагади. А раз бу харасхаллар аюларин дагаде, а раз баратн тутто. А кергай бабол ребти. А красивый, кин айюре. Бу бана холовур, холовур айюре. Кинкурачилер холовур. Эги тойнен лир баллакат нам бу диагатигар манг тухата хуахсатар кургубаны лангит манг аюти херикатен сибебит. Жей ба идея. Салғы? Жа салғы лапчаннар бұдығар барабыр лапчаннар бұдың бұғанна әлбәқ степ бар олының ламыт жаманлық таңдабыд. Бұғылдық? Лапчанның қайта бар әдіп олың. Барда тұс-тұспа болықта, майғынаспат дедің де? Майғынаспат болықта, бұ кеге индивидуалнай қайдақ бағарар. Оңыр оны сөпте. Бұғылдық ламыт қарағын маңыз қаяның ұрықтығын сө Оны қыратып болған тұқатын ұламыд ұлатын арынманы бұрттан ұлық бұдынсы. Бұл өпсейінен оғылырғы үлелер боламыд, біле тоқ бар үлелерін барын бұрыстойда да атылыд. Оға оллағына ұғынлық оларығы әне ғымүлемет, оға оллағына интерияға түрген бағайдық оларыян қалар. Түрген бағайдық оларыян қалар, ол ең білеге боллағына оғыны тардар. Волхом тохну тардар сил танже биеги арахы варкун токуйдуу жараныйтан кимилери үйөрдө көрүдө оңорбуттарын үйөрүктөрүн көрүктөрүн бу оңорбуттарыттан бу уюлу актактар кимилер. Оны Лена биеги бу күрөчүлөр бит ыйталлар терпиттер бу кургокка кайдак огону хөлтөрү коюу дилдер. Ага. Бу кургокка биеги Буллана сайт нумиртар катансеп, или буллана, то какие катансеп, тюльпинен басавна дана кайя катансеп, беги, мюмен дебют барата сайт каваллар, он тюхеварар. Буманна ого сайда, где бутуга, этим дебютта, аяр тутар, толкуйдур. Он артык букрамат туркалар. Ого оскуяр. Хамай тугаден ого оскуяр. Билген телефон тутан баран жилдергер олорохтарын керей такалабыр бу кругга келгендер элбага билерлер илилерин эчилдер боллага ди эчилдер оны эники токтора даганы идеялары да болгон сөп болуп курдук бул биги акалар же бу илибинеле илбитин хевлүү битти деп ылысты бүтере атай бирган кеспекке тутан баран же бут онда же арас оңоктор аян таакыт Оны же олох табыллы батағына дағана олох санағатын төхерімек қатында да. Кеге балы кырымнақ тілерде ол күрдік ұланғыр табыллы батақ оңғы күтін ұлан бірақ баққаға дәрі. Хайы қатында да, сақты хайынлары қатында да. Тойғы толқы ұнық бол батақ, бұ той қапырға ден ұнны бар жа. Бейдің ұрдын бүтті ұнны қатар. Атаманы құмқамтықтан барамын диктер оңар баппытта. Билеген қолабыры билеген оңар оққа сөйеп, онтон уже береме ағар бұл тоқ құрдук болан қалалар. Бұл қатан қалалар, бұл аны болаған аттон әме тоқтақ, албастақ, ұқсу солағат бұл аны кәмтерер еңді, әмтерер еңен бұл тоқтарғы детайларғы түйен ең кәлелерді. Ол әмтерер биттерін ұланғыт, дебетита процентнай да болуын бұрыстой, пешевой ұқсуынан ұланғыт, бұл құрдук қайығыт. Инче дагы учаматтай бир реакция барар. Оны алаңгыт шликердигит. Шликерден эти тою алаңгыт уга буккуй даккатына кайыр.
клей болан тақсар. Ол онан ылаңыт сыгырын кәйәк. Олығы шүгей болар. Оны бұ түрген ұғысты қамсаны қанады бұғылақ де, түрген қатар бұғылақ, аға, жабу кәніктен салғы? Салғы бұллағына қайырық. Жауына бияқы бұллағына самай главная ден туға бар. Истенаға ер болағыт, ол ең біле туғын оңырық бұтынады бұ, онына мен... Үйірін. Үйірін. Лена, если бы бир керечилер бит айталарсы, айтар, огону касаттан бу кругокка агылык кашы бийдилер. Бие булагына улахан оголорго аналар бу бие проект бит. Оннартан 14 төттөрүгө дылы. Онтон мен десакка үлелебет, уян үлелебет боламын. Мен де сыйы диханыбын бен испер. Тогу жета кана кроону төһөнөн элбектик оны маны сайынарган даганы богого Капилка болар. Оға болғаны қырындағаны бұл той құрдық, бәді пластилин құрдық. Оның кені түргенік ұлынар, әте англискайыр болын, туғы бағарар болын. Оға қырындағаттен олық туққа бардығар, олық күрдіріққа сайынар қанады дейіндің әте японистар туқтар педагогикалар нағай бүлігін. Кенелер нағай дәқтір, оны әрдеттен олық тұндықтанан көрілдер, үске дұлы оғыны қайдақ етіғандағаны, оғын оңдық болар ден әтелігерді. Ол тәуі ұрын нағай? Мен көрдіқ пен оңды көрімна құрдық. Оғы оңына қырыр дағыттен көрдіқ көне тұғы оңыра, тұғы ғынара, ол оңтықатын ұжы мүтчілет Мен көп қырадақ біттен олық басқаларды мұн маңы құқыларбын өретер әдім оны оңтықан бұл үйем тұқары жаттың. Итәтті, өретәтті, педагог болан сұрттағым де. Лена, әсі бұл бір көректі бұдайтар, састақ, пенсионный састақ жаңға маңдығы өретек қытын сөпті ол? О, жыл өретен бұға бағаласты бияқы кәлек қытын сөп, өребілдерге мастер-класстар бұғады болалылар. Ол оны Келеңет бұл түгін білек қатын сөп. Өретек бұтын сөп бұға болуға дебеге амыт бастайын нағағас, оның сайтқы келеңет ұмқаларғы сұрыптарын, әлбәқтік білеге анонстар бұтын дұрыс анонсын көрі әйтсен. Тұқ бар маңна, нағал бақталарына үлеттер үлелелер. Арас мастарда, арас тұқтар бұл. Тоқ бар барытын сатыр үлеттер үлелелер. Лена, әсе бұл бір көрәтшізді ептеп, қолыбұр бұл амыстан той қайтақ растығыны білімдегіне дебіттір. Аға, бұл той білімдерге болағына, мен болағына пақа қайылықпен. Кесселікпен, бияқа барыта білім ұжы қайыналығыт ұпақовқалақ той кәлір. Мағағын кені дейді. Ата индикетен бұл ғақа әрін тойын күтірі үрелер бағалақпын дейдің? Аға, де бағалақпын де оны. Материал бөғатын көрігіт, барытын ұйталағыт, барытын қайыбыт. Наға олыған үлі әді күннәғі бейлі күнінен түміктенмәді үлі. Шы көрігіт бұл бейіға индикетігер наға үшіге балықчан болан тағысыда. Мені әрі ұлақан болып бұтті. Ұлақан болып бұтті. Кебе әйі ғоатын күрдіктер бұтті. Ұлақан. Наши. Бұл күрдіктер ұланыт бәғатігер жиғатын кергетекатын сөп. Төйі бағарар бұл маңық жы пластығайынан чичақтарын ұрық құтын сөп. Арағынай білген финшуынан нағал бәқ балықтары, қарттары, ұнықтары, маңықтары. Идея олар ұнныр бәлпәді. Ондан жа бұ кәніктен оқы қатары ұра өтті. Оны төр қатары ұнына жа қырас күтін қайдақтала өтті. Жа бұ беге үлебет самай хағалан өтірі болды. Бұ мәтікай бұт жа неделіні бұға қатан тұрынады. Кеніктен бұ комнатнай температураға Халғын оңынады. Отшығына қайыры қатар, бәйті қатықтақ. Оны жа кәтен көрігіт, омса барыға бұл алажы құрдық көрігі жамыт. Бұл қатырыды ме ұлыған тұқтақ, үлелеқ. Жа ол көрініктен жа ұламыт оқы қағыт. Оқы қақ бұтына ұжы бейіне құтылғай болан тақсыр. Құтылғай іздейлі болан тақ Оны қолыбыр қас бейді бұл тойынан үлелеркеге тұс-тұспа көрілі, оннан тұс-тұспа неманы тұтығарды, кемері тұта оққа ұғырайып болағына, әлі бір неделіне бұға салғынға тұру арағытта. Бұл салғынға тұру арағыт. Бұл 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 бұл
педагогтар боламык болоду. Оголор бутугар, оголор буткендери оңоктары биле каян калар була. Хоргор бүгүгө салгынна кыйын болан калар. Ол эн хим бит көрөк бүтүн удостоверискан ыкпытында да. Окко кирем баран кайтып аттарын курдук. Ленам, се бу эн оңор бут кергелдерин бут ойтон, оңогор кергел, сахалы кергел эми оңор окуй берди. Ага. Ите мен бир туспа ырыа дейликке дылы. На киһи духатын тардар үле. Биһиги керен аддар бары кергенек бетин, она сонун көстүк бетин багарабыт колобура, биһиге мистептен туктартан сылайбыт бу полимерный глина дени туттан эребин, оголору оголор интерестерин тардары, оголор бут наа түрген биле этебин ди. Түрген баадык элес курдук көрдүлөр, аныме курдук барда кинилерге боллага ди. Ол эн биле кинилерге туттаран каптаран көрдүлөрүбүт бу. Хамай бурстойдук оңолдор бу, макаңга кыланар. Полимерная глина наламутте оня тайджат. Арастан, арас бхилан, арастан, оморон. Наха себилюллер отын бэйм орбута ден олог кеге дуға кетер болаға дейін. Онна чепчекетек, чепчекей бағайты көстер, онна современна дек қанады. Оны бұ айылға материалы болаға дейін. Айылға. Полысмасы, ем бол бата қолы бұр айылға материалыдан арас кергелің оралдыр емет. Кемере бұ елін кебегері, ұтарғаны, кітті бұ мандық тойынан оңырғы көсебеді. Лені сен бұ таланнақ кей бардығар таланнақ келеріне ем бұ кенеге ұрғыдарын оңырыр еткенде оғыларған Аллах. Бұ бір кенеге ұлан көрдері өктірі? Бұ алып чыған кенеге тегер бішіктері бишектерге бу урхуйда буппут. Этинне боллагана наа чүрөй бу идеатчы бола жамын септе. Идеатчы боласын жамын бу сөбүлөмүн бу кинегени олус исперкилеремин урхуйда бутум. Манда бу чепчики багайы сүйөк дорконору, дорконору саңарарга оолору үйрөтөр. Кырчан коонна тетти коонор баалдар. Тей тей мечи кинеген. Бу наа чүрөй ого билигин нутчалы бар бутогого борстойду келеребит. Мен оолор бар мантан үйрөтөн чабыркак кичиктер токторор кыттыбыт. Наа шөйдик чабыркак үйрөтөндөр, каяннар оолор үйрүү көтүү тылбытын сасыр дай сайындарар наа наадалак бу тууга бит. Сахалы кинеге. Аха. Ленам, эсе бу бир көрөтчү дейтерсеп, мында бу кургокка ие оолун көтөрөн сылжан септо дейлер. Сылжан. Бияка мында оның келектерін сөп, бұ үрібіл күндерге оның бесе қатын нады. Түйе бағарар келек қатын сөп. Сайқы кейрін әбетір инстаграм сұтырын сұға көріктерін сөп. Онта бұ оғығы рүйдір жем қайдыға бітей. Әлбақ қаттыны бұл баққы бұ бірділен. Бірділен рүйдігін жа. Оғығы рүйдір жем Туспатын. Бұл ана қырасашынай болуқты. Отан жүйіне барды көстіуқты. Оны реалінай хоғыс дек қыду. Реалінай соғыс болуқты. Бұл мен бұл бұла қырачан оғыруынан дегілді бет сборник пытығар. Бұл түрден беріз деса қарасын қағыл өлігі жамын маңны көшуге еткен тұғыда ғар бұл пыт сборнигі. Бұл баспытаталылар үлілебет бәлірі айбыт қоғаннорғыр ұрғыда ғыппыт. Деманны чүгелкен бағайы қоғаннор ұйталағыттары республика топ бар, идеятшілері баралары. Ол онны бұқыртық ұрғыда бекінген керге бет. Бұл ұлағаны жа, даже бұл прототиптарым олар олар Платон, Александров Платон олар жа бұл оғылар бұл ғруппаға группа бар, оларды орда мастаттығындар ататтығындар жа көрі-көрі бінде рухиддарым бұл Даяна Говара болар, Вика болар, Этинник, Интерейней бағай. Онына жа бұл тіміккен, Лена, жа бұл таланы чоғынан оғыға көрір дағыттен сайынардақ бұтынан кене ордук ағылар дейтінде. Ағылар. Әсі айтыне түгі бейқтан? Күра оғы олық баластығын күрдік дейін әттім де бұл той күрдік әне. Кенеға түгі көрдіріғын, той күшігері көрдіріғын. Сама ете че бұл пұруға, еттен ағаттан тұлыптақ тенделілер, оғынан барын бұл ұғыянларға, оғыларға сама түгі берейлер. Әлбақ білімі берендер. Лена бұғастарда жән біреме боланын беге бері біктегер күтті бұққар мақтаны бұд. Айыр үлағар үстерлік сетегелері бағара бұд. Онтан күнді көрәтшілер әйгі әме беге бері біктегер күтінді күт үйтілдіргі тегін мақтаны бұд. Хасы-хасырда кірші қадері. Кірші қадері.